idir neis agus an clíthe lechanis. Seagadain fáidir go dtí park de híide an sa Roscomáin éana hrúdíanana bháin dianta ar an chiaíonn sa Kate O'Sullivan an daingin takethe isteach sa lína lán chúla náit Sarah Murphy na Rámóide. Ceathir sé díag feachta ag an éascar Sarah Hullin sa chréibh go dtí sa imlíana agus caiigh maná gúnaáil smachta chuirthe má hastíon utha an cluiche seo a bhuachaint. Éana hrúbáine dianta ag Mexicórn agus Damien Devaney ar an hir chonel. Emer Gallagher an tarmin takeisteach sa lína lechúil an náit Anne-Marie McGlynn leann inné. Terrible Twins cartiad Ivan Bonner agus Geraldine McLaughlin na measta dustathe, ceathir sé a fuair Bonner i gnáard bhacha agus fuair McLaughlin tí i ceathir i gluthe canis ola. Seagadain arán a bhíon ráite go híhann san ag Andrea Lamo bhéala fé a gúnta tír chonel. An aimseir dasan is an gríon na tainebhann sa cé ginn sé cúpla scrabáistí an sa ó bhaidin beag an páirc anna loch agus in Leorthóid anna loch. Tá mí nach mór olibhann sa chun caide agus chun catha réitóir an le nómh Jerry Carmody ó Roscomáin. Agus i mahananta sa bos go trachtracha tá soracha forlang soracha na cnéalacha anna gifriúil ón báta dernach chluhíonn sa. Yeah, is cínta go bhfuil cnéalacha éagsúil an seo tá dromcla an sleann agus bei sé dechar ar na himróí lámh seol ceart áil ar an líróid mar a bhí ag an dáir níos luútha freisin. Tá breis báistí díoch trééis titim agus leis an talamh có crua tá sé dechar na bróga cearta a réanú freisin, so bei sé dechar leis an lámh seáil agus leis an gosíocht fuú, so bei sé simúil céin fuair a mína an daile leis níos fearr. Is tá si de lua tír chonel mar chud duine counttas na favorites don gréibh am líana donta bhlá lí agus mó agus chorcaí. Cad é de bheasar ortha mar ian an dóile go bhfuil deisicha an créibh bhchan am líana? Well, tá glór obair fós le déanamh acu tá tosahead in scoth Louis tú Gerald Geraldine McLaughlin agus Yvonne Bonner díor cruúh sin Karen Guthrie freisin mar captain na fórna tá siise ann le blianta agus tá golóir na himrúí sinne atá ann le blianta fada agus tá taithí acu, so bei si asú le beidir an cléthe ceanna sa fricinn soca go méid siad sásta leis an méid sin beidir am lína céim amháin níos fuide a raón nuirí comá. Agus bhfuilinn sa ar fáirta híide agus in Leorthóid feachta an san ag herann ó gleann inne é scailteisteach go dtíon lína lán tosaigh sa agus é feachta go deasan san ag tír chonel agus pas láimh deasteach san ar imime na cearnóigin is agus tá síon sa bhfuil baidegin ó anna hábháil an san anna hábháil ar fad an san ag báideoir chiarí Laura Fitzgerald anna hansar bháide an san ag Sarah Jane McDonald. Obairionta an sin ag tosathe tír chonel bhí chuala goin a ré chun an léróid á chroigh siad an spás agus an rúthir déarnach si an sin ó Sarah Jane McDonald ach bhí deisínta ceici an scór álach seansan is ag McLaughlin an cean seo chur an trasna an tuis go raibh riil an bhónteiste á immert ag Jerry Carmody. Cheart go bhaich sí scór as an néascra ihretíide an sa fémara dúirt hena fuair si Gá faointí dhéag a gine tibredáin sábháilta dearnach agus in chiad pointe bachtacha sa go neapa seo. Soca go méid Ciarí níos sásta leis an ceann sin a géile seach is cool mar bhí deis cool ag dúna ngáil díreach roimhe sin go tú smá acu.
an chaidseoltamach Joel Parke an son agus é fachta a ríist ag mná hir chonel agus ag Aoife McDonald. Is trasna inis go dtíon taobh sa dín barc go dtí Niamh Hegarty agus é ríist é seoltaisteach go dtíon lína lántasach an son ach an bhfuil sé fachtan son ag coolathe Chiaríníl há sé fachta ríist ag mná hir chonel ag Sarah Jane McDonald a ríist pas amach an sa bhfuil puinte fachta có ó ile anna géar bhfuil se an coile castan sa ríist sábháil eile ag an bádóir an sa agus é ághlanna inis ag coolathe Chiarí seans eile an son ag tíor chonel ar bháide. Yeah, Caig Kiri a bheith níos teann bhí seansan sin ag Karen Guthrie leis an gus cléach rinneadar cumachchan an léróid a glanna agus inis siad san éar an ansaí. Se go dain agus é inis ag Chiarí agus ag Amy Folio Lissa Fuca é seoltaisteach go dtí Louise ní bhuirrtaigh an 10 bliain ag Louise mbliana ag immert le forin sínsir Chiarí. Go raon scanlan inis ar an núnsaí agus há sé gafa go dasan san agus go hanaí asan san ag Eilish Ward agus tíor chonel ar núnsaí a ríist inis. Yeah, léróid ag bog a ceann na páirce tá an luas ag Hegarty agus ba dúna ngáil ag súil lena lán wehí cínte go maiid ar Kiri súla chumádorthaí. Suirce ceile an sa do hir chonelí stracathe chun talún an son. Yeah, lábhasteach an sin ag Amanda Brosnan ní a bhéin éir a suí ach go raibh fáil leann. So ba banisteoir Kiri Eddie Sheehy beag an íon bortha faoin méid sin. Se chonel mithe siar go dtí Lár Parke a ríist go dtí Aoife McDonald. Agus é mithe isteach a ríist go dtí lántasaí Ivan Banner inis. Agus glúiseach anna dheasig tíor chonel san ach é briste síos go deasan san ag coolathe Chiarí agus iad son ar an únsaí inis a ríist. É seolta amach go dtí Éilí Seoléirí agus cad fada isteach go dtí Louise ní bhuirrtaigh. Louise ní bhuirrtaigh a ruthar éanar inis agus cosint anna géar fada an son ag coolathe hir chonel agus iirecht lagan san ó Louise ní bhuirrtaigh agus deis inis ag tíor chonel an léróid a ghlana. De gan á bíon Louise a bhd níos crinne á sin ba dí mar hí leis an méid a rinne sí mar bhí imróir taobh leihí go raibh sin an i léróid de hort chuhí ach iad a chorénn sí an ceann thógáilí féin. Agus an glúiseach amach dó ceann na Parkin sa tá sé a ríistin sa ag Aoife McDonald machchan sa ríist agus bud siad eile isteach a ríistin sa má Chiarí níl ar naise an bádóir Fitzgerald an sa ríist agus deis a ríist eile ag Chiarí an líne a ghlana ach dro fes amach a bethe sin bhí chans le coolathe Chiarín san ná fuair mná hir chonel an léróid ach ag glanta inisicha. Mná hir chuna léala isteach a ríistin sa bhfuil siad a stig sa bháidir rééis bud facta Tá sé glanta bhfuil nó cattá le an réitóra dul isteach. Báide facta ag mná hir chonel an son an réitóramach isteach chuna cinú tá go dainn tha báide. Bhí mé ceappa go raibh an lámh fáite ag Eilish Lynn seach tá ceappa go raibh sé dúr thar an lína agus bhfuil ceart ag an mhuir an brat glasa orú an sin ach bhí tror taobh tí an sin ag dún an gáil chun an cúil sin á agus ba dí mar Chiarí go bhfuil an léróid ach casa acu agus nach bhfuil siad ag cumad sellh na léróid agus iad tacht goach leis. Agus nílach chuig nómantí mithe agus bin an tíú deisir bháide a bhí ag mná hir chonel. Nis deisir ríiste Chiarí an léorthóid a ghlana agus an lán tosaíonn san Éilí Seoléirí hir a meas na gúlathe. Agus é seo ácheola amach an sa ag Aisling O'Connell. Garda ó scartacha glynne se Aisling. Tá go leor brú a teach ar Chiarí agus iad a gompar na caide amach an seo tá an obair a dhéanamh hir chonel tá sé commáil ag take an tosaí. Agus cad fada isteach an son I Joe an lína lán tosaigh an son ag Amanda Brosnan ach ní leon bhd dianta é sin I mithe ar fóríl. Tóbar bhá déanta ag dún an gáil, tá si chur an brú ar na cicanna amach ag Chiarí ar dús spáire agus ag cumad an brú sin orthú agus iad tacht amach leis níl Chiarí fá léon rud éasca. Agus tíor chuna lear na únsaí ríistin sáil le Katie Heron ar ruthar éanaar an soch síos clíthán na Parke. Rimpamach tá Ivan Banner an chaid fachtaigh Ivan Banner inis í eile isteach a ríist agus éid chur trasnathe béal a bháid an son bhfuil puinte fachta an son puinte eile fachta ag Eilish Ward
ó chuman neh náile anna faointe eile in san ag maná rúnaáil. Yeah, an cóimirt a bhí an acu tá si a bhd níos fearr na pasna láha an tapig ní bhíonar hu smuoine faoi just a chur ó láh go lábh agus tá se có nádorthadómh is léir go bhfuil an oberdénta acu le chéile mar éan. Se mar sin ciirí dír a gháin amach an páirce ríist agus é ag ó canal rístansa i lár na páirce. Ach fé mar a bhí se rátá anna deamú agus an anna chiomhlínntá dhéanamh ag tíor chonel ó cheann na páirce ní bháinna meas na gúlathe. Yeah, feice míid níomh Hegarty a ggéirí an curpa chur ar an lína an sin agus fáonn si gúlan ó Aisling Desmond Dúrachas Jack an sa ceann timpiste dar nó a bhí ann ach is socha gur sipín bhar golóir den níomh Hegarty agus bíonn si lárnach a chuile rudí éanaan siad so ba an banistíocht borthe fuú faoi níomh agus agsúil go maiid si cear go leir le leanú de raig. Chunig mar sin atarlún cúplabáta sa chiad chluthe chomá gur raibh sais timpistí agus tinóiscí atarlún tuiscne an ghort agus an leorthóide bheith fleochan sa. Yeah, stocha go maiid cúpla cín den 50-50 sin ann aniu agus ní bhaid aon ar na seaamh siarhathú. Se mar sin 7 nuamantí mihansa agus níl einscór fachta céirí ach idir nunsaí a ríist an nunsaí san biste síos ach í fachta ag céirí a ríistansa agus é seoltaisteachtaí Louise ní bhuiirte ag picúas anna jasan san ag Louise agus í dulta ruthar éanaar isteach an sa ní leon takeíochta cin ní leon chomhracha gaithe sé iireachta thugantí hénig chud sí siar i Joe Lorraine Scanlon a ríiste ach anna chosintá dhéanamh ige mná rúnaáil go dísa iad dulta ón de bhile an barca níis i ddíorigh únsaí a thógant. Se há sé níis ag Amy Foley tugann tíocht an son ach éil blocáilta go híomhann an son ag tíor chonel ach suirchi cisteachtathe ag inréiteir an son do chéirí Chancellor an son díorn. Go raibh coscurthas Jack ag den éigen anúil sin an méid atá ráig Jerry Carmody an sin ach an cosint mar a luú tú tá sé ionach ar fad an blocáil sin ar idir tá gachéine ag déanamh a seach níhil an léróid sin a bhuachan doráis agus an curpa chur ar an lína agus seo an cé deis más scórála atá ag cirí. Se mar sin sé thuilinn leis an iirecht sa agus é seolta crín díideach Harrison Trasnán ag sé thuilinn chatéan na fórne an chiad pointe fachta céirí tééis 9 nuamantí imirtha. Rinne thuúlainn go má leis an ggéan sin rud má faoi céirí bíon thuúlainn ar an taobh seo den fork in an na cicna sin thógáil agus mór thuirrtaigh ar an taobh eile. So dá mar rud é go bhfuil dúna eil chun éon fáil í dhéanamh caiigh siad a bheith choramach siar an sin gan iad a thuirtáibh. Cic taimhlíne an sad ag céirí agus an léarthóid ag Kate O'Sullivan an dangin. Agus fic míad ríist san na cnéalach an gort an na chleann mar a deirim agus ben a dagann sé cheola go dtí benát na caiinn Louise ní bhuiirtaigh a choríist is beag takeíochtatá ag cé an son anna chosann de ríist dhéanamh ag man náthír chonel agus ag an lán cholaí an son Nicole McLaughlin agus iad ar an bhrithún sí ríistin sa agus anna hacaíocht ag an pen imróir a bhíon ar an caidan sa bhí an duine a gcónaí ar a ggóile de chónaáil. Iad ar nunsaí an sathríis le Aoife MacDonald anna chud caiide láimh seálta ag cé go dísa sa chluthe agus anna aine á léirú an sa ag dúnaáil. Tá siad san ag brathir a chéile duine óháin bog a go dtí an spás nó a crothú spás do gona éigen eile. Tá siad a léirú an fíistá chéile seachas an pás sin dar nóí. Anna chosann déanta an son ag déir de Carnios na Gaelistí i Drálí agus an únsaí san áthíor chunal biste síos aici. Se mar sin Céirí ríist agus deisiile an sochaáile Andrea Murphy ó Ileán Céirí ar an únsaín sáí gafa leistigh dá géile córacin son ach an chaid mithe ar an dalmhathe agus hé fós ag Céirí achas dechardóibh éon dul chun cíine anna sa chosintin sa ach gafa go desan san ag Louise ní bhuiirtaigh iirecht lag iirecht an son ag Louise an dara iirecht lag ag Louise go dtí sa chluthe agus deis a ríist ag dúnaáil an chaidsa a ghlana.
Yeah, de ná ní bhíonn siar brathir an gitó gro vinach an sin ach ar leid tána deisna seo ach rothú acu le den nóméid an ús ní raibh mór an ach rothú acu ón immert mar bhí dúna ná le déanamh comá sin leis an gosant. So tá cúpla deis scóráil le cruthe le cúpla nóméid an ús. Agus de eile an go béidir an friún sín san óhir chuna biste síach cha cirí eile he leistigdas na cosantóirín sa iirecht an son ó íirecht an son ag éimi fólí lis sa fóca bhí seans dainethach ar bháidice bagáinín róáard an son cé go bhór sí pointe. Bhí burt fáca leistie an sin ag dúna ngáil fórsí an cúí nach an tá dearag le dúna ngáil nach fórsí an cúil ba díma ar thugur bhácach burt is tí an sin gan nach cosantóir amháin siirlo. Se mar sin héanana dó ag dúnaáil agus gáfaointe inis ag céirí ach dúnaáil ríist ar an sí an sa Manálár páirce bhúnaáil ha sé a déanamh sár obair sa go dísa Cathy Hearn inis ar an caid ag Yvonne Bonner an son an bhfuil fáildeantar an son níle ar an réiteóir cos deasaríist an son ag mnáchéirí agus iad san ar an núnsaí han immerte gluiseacht ó cheann na páirce an sa go dísa sa chluthe. Níl mór an de sosfeite ag ceachtar duna fáinna go dtí seo agus cluthe brascailt é. Se mar sin cadíise leisteach Jo na dosa hin son Bert ó bhúnaáil de gearmahinna chéile nach mór an son nach fachta an sonnacha agus iad ar núnsaí a ríist leis an lán cholaí Nicole McLaughlin ón Tarman. Se mar sin ha sé churthamach ar an clíháin an son ag níomh Hegarty ó bhana phobal an cosantóirí siar ag céirí níos deacra inis le cúpla nómta nuas do bhnáthir chunil an cosint son a bhí sé síos ach ar ruthréanar an sa le McDonald ó lár na páirce bhfuil pointe fachtacha an son pointe anaías an son ag Aoife McDonald ó lár na páirce pointe das an son athcha. Scóráilin an sin ó McDonald ach a ríis an glúiseach atá ag na tosa chun an spás sin a crothúide bíonn siad amach ar na clíháin ag crothú spás sa lár agus ag bugan na léróide is nach míon cíiríonn an aon lámh a chur éir agus am an tóca leis an immertatá a immerte ag dúna ngáil go dtí seán san chluthe. Se mar sin cíirí ar an únsaí a ríist an sa agus ó Sullivan a dagan inis sé í bocathe amach ó lán chúl agus í ar an únsaí an sa agus í gafa leistigh de chosantóirí hir chonneil í ar ruthréanar an sa pas lábh leistigh de Louise an son anna íireachta lena gháil an son ag Louise ach bhí an bádóir na bheithaigh bhí sa cad a bhí tarlúnta agus ag glanta a ríist an son. Caithfí cíirí ceann na deisna sin a hapú méid an luúin san chluthe nó ba dúna ngáil ag bog a waithú an témar fad. Se mar sin tíor chuna le ríist ar an únsaí le Éilishward anna chud cad láh seálta ag Éilishward chomá go dtí sa imlíana cad fada isteach go dtí Yvonne Bonner í seo anna ghain séireach ar fada anna láidir cúpla pas láimh an son agus é seolta isteach a ríist go dtí McLaughlin. Geraldine McLaughlin sé scire an son a bhfuil pointe facht an son pointe anna yes ar fad an son. An scór an sin ó Bonner. A ríseach McLaughlin bhí deiseiceach an cosíocht a bhí ann si beag an on sleann agus bhíorí an pas lámh sin a thuirt agus scór. Agus tá siad sanna gobar anna bhile chéile McLaughlin agus Bonner sa lína lántasig san. Bíonn si do gcónaí go mála chéile tá si do gimmart a chéile le cúpla bliana in nuas inis agus Guthrie ag sláthar na léróide dó freisin. Se mar sin dúnaáil ar núnsaí ríistin sa a ché biste síos an son godáigh maná chiaí agus deise go son inis macht ar an únsaí le Lorraine Scanlon a ríist. Lorraine Scanlon ó Ileán Ciarí éis ag Aisling O'Connell ó Sceirteach ag Glynne agus í sin ar ruthir agus takeíocht deasice an son a ríisteach pas láimhe droch fes láimhe chur wethe an sonnacha agus thna sé ríist ag tíor chonneil. Tá an cosanta déanamh an bhagadí seo an san chluthe agus caithcíirí a bheith níos leachtar leis an sealamh. Se mar sin núnsaí eile an sáí ar chonneil agus ag McLaughlin a ríist tá sé ag banna ríist í dultar ruthréanar bhfuil sí stracathe chun talún an son bhí bháilm go raibh sí gur stracacha léine an son tá kick pinóis tucha ag in
ag an réiteoran san nídólim gur bhéan ráige san acham kick pinóiste na hort. Bhí críocht an sco feicimid an gansaí á haingteach críocht an scohan sin ag Sarah Jane McDonald, so beidir go méid díma orthaí nar ligad leis an immert mar stocha godóí Geraldine McLaughlin beidir an kick pinós seo ach an kick éiriche ach arís tá céirí just oscailte amach ar an taobh lína bugtar an líróthail an sin agus bugad siad a rascadí an taobh eile é agus is socha go gaithí céirí rud éige an eile a dhéanamh chun na tosathe seo a stoppa ach ancríoch an sin ar Sarah Jane McDonald agus deis scórála a ríise ag dún an gáil. Agus Ciarí take le chéile an san sa dí fiochan de féidir éanú dhéanamh inis chun maná hir chuna le stoppach anna choimmartá dhéanamh a cosans na tosathe go dísa. Se mar sin McLaughlin chun an kick éiricha a thógaint. Cúpa sábháil má dianta ag Laura Fitzgerald go dísa sa chluthe. Bégan de tícin dhéanamh sa chéad sí nómintach Éilí Schward inis chun an kick pinó se thógaint. Baróbar dá ní raibh sí ró ada a mú leis an éireacht san Éilí Schward orlí ar hebh na láimh clé don ggóile an san chans le Ciarín san ar a báid eile. Bhí an tálo agus bhí chuna cumar gur tháinig Ciarí le céile an sin in Sundee is léir go bhfuil isciú gur gaithí siad ruléige na ahrú go gaithí siad iad féinnig réasa chun immerthe mar tá tíor chuna le gceannas go hiile go thomláin in san gléithe seo go dtí seo. Agus an líorthóidir rístan sa agus ag Cathy Heron agus íirecht eile ag McLaughlin an sa bhfuil lagíirecht an san ó McLaughlin agus ag Fitzgerald a ríiste máid Ciarí ach fé mar dean tú caiith Ciarí rud éigent ag dhéanamh go tappaig chun doling le tosathe i gún an gáil mar tá sé déanamh slad go dtí so cé beidir nachfuil se le fiscinnt ar chlár na scór. Chomá leis na tosathe atá ag tíor chunal tána cosantóirí a déanamh thar bór chuna mar deirdre fólaí an sin leis an lámh clé isteach ar Louise ní bhfuair thuirtaigh agus níl aon ceann duna tosathe Ciarí a fáiléon spás a Ciara Hegarty i tuairt air de Sarah Houlihan an sin agus tá an obair a dhéanamh acu. Se drofes eile isteach go dtíon lína lántas an san agus mar dean tú na cúlathe in uachtar ar fad ag dún an gáil go dísa sa chluthe agus anna dhechar ar fad ar Ciarí an cosint san ihrí sé síos. Stocha go bhfuil tíor chunal in uachtar ar chuileáit sa forc Lár Park na cúlathe agus na tosathe agus neadidir bhfuil aon rud chun ahrú faoi sin. Caid mór fad isteach Joe an lína lántas an san nach briste síos go desan sanna Ciarí agus iad san inis ríist a dul ar an núnsaí. Se mar sin i méid an rathartha an bátas an meisiad ábalta puinte ar a léadráite ag Louise inis agus Louise a dul ar ruthar éanaar an sa ó Louise ach a ríist eile agus isáile mar ága bin éon tíú ná cehrú drá éireacht ag Louise ní bhfuirte go dísa sa chluthe. Agus de an á bíon Ciarí ag brathir orthaí agus socha go méid simig muintear átha clíonn san gléithe seo freisin ba siad san ag immert péir in a chailen in san cléithe seo. Se agus ar aana seo ón géad chluithe ní heistóid go éon cheann an dárann sa bheithe gcuine átha clíos sa chluithe san nach. Tíor chonal ar núnsaí a ríist an sa agus pas deasaisteach an san go dtí níomh Hegarty an san agus builis éis trámfachta cin san pas láimhe bhfuil ní dearmid puin méall an pas láimhe san díreach go dtí ben Ciarí agus Ciarí a ríist ar núnsaí an sa le Sarah Houlihan. Sarah Houlihan ar a héanaar bhfuil puin takeíochta cé I an chaid cimáta róád an san ag Sarah Houlihan níl puin a dul I gceart dómhaná Ciarí go dtí sa. Is tócha go bhfuil an cearta go an sin. Beidir gur bhéh seo rud amháin atá dul a gceartómh tá Karen Guthrie lárnach de tíor chonal agus is tócha go bhfuil gortú éigen ag buintethaí agus í ag tacht ón barc mar bíonn si lárnach a chuile rud a dhéanaan si so beidir gur ceiró sé sin beagán le Ciarí ach ba tíor chonal agsúil nach bhfuil aon rud go donna cheir leithí. Ja, buile mór de hir chonalinn san captéin na fórna Karen Guthrie a fágan an páirte agus fé mar dearn tú an cosúlacht go bhfuil gortú éiginnta buinte mar go bhfuil se lua go más a chluthe fós.
Se mar sin in líorthóid inis ag níomh Hegarty a ríist. Ach Louise ní bhirrtaigh sé sí stoppan san í stoppa go míad lethachan san agus suirchic de bhanáthir chunel. Agus iad ar núnsaí a ríistin sa le Cathy Heron. Bert Lár Parkid den bhanamha go dtí sa de rúnagáil chomasan agus an bheanalinn san Aoife McDonald iad a ruathar éanaar an sab ben las mudde an san. Agus is bín se nós go bhfuil deis go bhfuil den éigeanta gcónaí a taú le manáthir chunal ar bhín siad ar an únsaí. Ach an únsaí san biste síos agus ag Ciarí inis agus ag Emma Denini, Emma a 8 mbliana díag. Agus pas dastaisteach an san go dtí Amy Foley ach Andrea Murphy sa ruathar agus é pasaisteach go dtí agus an chuile buailte ach bhfuil báid de fachtan sanna Ciarí. Bhfuil báid de fachtan sanna go Ciarí an réitóir amachtasteach. Bhfuil áras an san go raibh sí stig sa chearnóg. Well, is tócha go raibh an léró is stig sa chearnóg freisin, so is tócha go bhfuil an ceartach an réitóir gur cool atá ann. Mar bhí Sarah Houlihan is stig in san cearnóg beag an sin agus í ag kicáil na léróide. So is tócha go raibh sé cearcalóir go raibh Foley is stig ann agus tugadh sé sin deis de Ciarí teachtarrás is Jackan san cluiche nuair nach bhfuil puoin den imirt feite acu go dtí seo. Rasper de iirecht an san ag Sarah Houlihan an chuile buailte ach bhí Amy Foley san áit an nám ceart agus chuir sí isteach sa bháide. Mar sin beidir go sé sin anam éigeant in iirechtaí Ciarí héanna dó le héan a cethir níos ní a cháfaoin tán. Mar sin cear chunal an ruathar ríos bhfuil deis bháide chu é churtha Harris an trasnán an san lena doran. An scór an sin ó dúna ngáil agus iad ag bogad chun tosaigh an téim ar fad. Agus is freigra ionach é ar an scór a bhór Foley nó méid ó hin an sin agus tuair sé sin misneach de tíor chonal a ríis. Se mar dún tú freigra anmha ar bháide Ciarín san ach but drobhatún an san i meas na gúlathe ag Ciarí an kickamach tappa go Laura Fitzgerald sa bháide ba sé díreach machar sin taobh lína cé greibh levádor an san Louise Cachlan nach ní áirigh le an chaideáil se mar sin tíor chunal ar núnsaí ríist pasaisteach an sa go dtí Sarah Jane McDonald. Chance déal le cúlathe Ciarí an san a ríist agus se go daid den éigeanta fearachtamh. Mí amachchas amach an sin ach anna éireacht an sin ó McDonald. Sa tu si trééis se bheith lornach an san imirt níor seans ar bith ag Laura Fitzgerald in san cool an sin. Díreach ag an trasnán, Laura an trasnán ar an spot a dómh an sin agus mí amachchas amach ar a ríis an tála Ciarí a bheith fós in san cléthe seo. Tá go dain cúpla sábháil maidianta Fitzgerald ach drobhatún an san a chuirtús leis an únsaí san nuair kicáileach an kickamach amach Harris an taobh líne. Agus an numar kick sé ar géalte ag Ciarí tá 7 géalte acu agus tá go leor de himróí tíor chonal atá bra albaltá an léró de chur ar an trasnán am mar é go bhain siad na kickanna seo. Se mar sin Saoirchic an sa de McLaughlin. Ní cheach me cha an aibe leis an iirecht sa. Se go dain fá díreach le réal an san ag Geraldine McLaughlin. Héanna sé inis ag dúna ngáil ganach héan a dó ag Ciarí go dtí sa. Agus sin an dair puinte atá scóráilte ag McLaughlin ó na kickanna éire sin, so ba brú ar Ciarí gan na kickanna sin a hort. Ag gafa go deas an san ag Lár Park ag Lorraine Scanlon. Tá Lorraine gimar go mag go dtí sa sa chluthe. Kate O'Sullivan a ríist ar an núnsaí. Benna daingin na gáil leistigh don gus an tóir an san agus anna iireachtá dhéanamh a léana strachathe an san. Chnig mar a dethir déanamh an únsaí céanna ón líon na lán chul de Ciarí go na muoine cháin caiicí so hin agus imar deá dhéanamh ag Kate O'Sullivan go dtí sa chluthe. Tócha go mai muinter Ciarí beag an níos ásteach is bhí deis scóráil ar cool an sin ag Amanda Brosnan bhí siise díreach éis bheith chutha isteach leis an pás láha. So mí beidir gur churach siar ach de an bíon Sarah Houlihan crín leis na cín seo. Ceann amháin scóráilte aici go dtí seo in san cléthe ón áit céine so sean sound go maiach sí an ceann seo.
Se mar sin bhfuil ceansa mé ar fórail chur is malacht an tráchtare ar sé ar bhfuil hin leis an iirecht san áracha. Oops. Trí cín chuir for réal ag Cirí agus ní féidir lena cín sin a chuir for réal go háirithe leis na deisna scórála atá chruthú agus áthógáil ag dúna ngáil. Agus cúpla ceann ciáilta gara go chomá isteach mé a bháide. Se mar sin dúna ngáil ar núnsaí a ríist an sa agus an léarthóide Cathy Hearn a ríist ólach caiide lábh seálta ag seo go dtí sa chluthe. Agus é ar na sin is ag Hearn a ríist agus tá an léarthóideachta isteach an sa ríist. Chiad anna ainineach ar fad leis an tógant na núnsathe i gcónaí trasna an dí más maileat. Tá sí có fáinach ar an léróid freisin fanan siad go dtí go bhfuil deis scórála ann. Se mar sin iirecht an son a ríist ag McLaughlin. Bhfuil pointe bheachtacha sár pointear fad an son ag McLaughlin ceapas éon go sé dul ar fóraíl ach pointe brear fad an son ag Geraldine McLaughlin. Ionta chmaid siad an léróid sin ar thart ar trucha second díreach ribh agus na pasna lámh a geara agus a cruthú na spás dá chéile ní an aine in san áit céine bhí si go léir a buga agus cruthigh si sin an spás a Geraldine McLaughlin chun an scóir sin á. Agus a rís an brú atá churthú ar na cicanna amach. Níl mór an de seansaigh ag Laura Fitzgerald chunach mar an ceann díreach ribh seo fioch si le réon scanal amach le ceann ord ach tá si faoi bhrú leis an méid obair atá a dhéanamh ag tíor chunal thuasam sin. Se agus an dara ceann chutha an dara cic amach chutha Harris an taobhlín an son ag Laura Fitzgerald ach mar don tú níl pein seansacha a bhallart a dhéanamh. Dro fes an son ó Éilí Schward agus de si Cirí inis dul ar núnsaí le Louise ní bhuirtheigh. Pas das an son ó Louise ach tugadh sunk sa rám an son de Andrea Murphy agus suirchic isteach an sa inis de Cirí. Yeah, tugann si seo deis scórála dómh ach socha ar an umláin go mai Maxi chur an sása leis an méid atá feice aige go dtí seo le dúna ngáil seachas beidir na trí cínta deisna atá tucha acu do Sarah O'Houlihan. Se mar sin Sarah O'Houlihan le iirecht eile ó thir chic. Beáil si in ceann dearnach méid rá ar an iirecht sa. Níirecht mé rógearan son ag go O'Houlihan agus ní le gaiirí le go dtí leis na hiireachtaí. Agus dúna ngáil ar núnsaí a ríist an sa ar hiúis na páirce. Agus tá siad anna aclí chomá agus anna hapaig ar an léarthóid. Se mar sin há sé inis ag Aoife McDonald a ríist isteachtaí banner a casa timpeall son gramú dastiantaithe ach chutha siar a ríist go dtí McLaughlin. McLaughlin isteach go dtí Sarah Jane McDonald agus ar neis an sa ríist ag Cathy Hearn. Go briú anaías an sa anaías ach drocha iirecht an son ag tíor chonil agus beidir go sé fós ábhar dain séireach. Cos an bhaisiir an sin Aisling O'Connell ach a rís tá dúna ngáil ag gceannas ar an léróid go dtí seo agus tá siad a cruthú deisna dá chéile beidir nach raibh an rud ceart an ceann sin a thógáil ach obairhá déanta acu. Se droíocht an son ó chiar a grantatá takeisteach in mar onadí ach de a ríistenis ag Cirí dul ar an núnsaí agus beidir puinte eile gháil rimis an bhí sé le hama. Tá mar sin inis an léarthóid ríist ag O'Houlihan an sa Tá sí anna ada ón máide agus tá ó thusach an chluile bheith fíornach éis ag an ben páirce Scanlon. Pas das an son go dtí Louise ní bhuirteigh agus pas láimhid das ó Louise ach go le núnsaí sa briste sí sa ríist. Chaidir an dalamh ach feachta go das an son ag man de Brosnan. An iirecht san a ríist mithe ar fóraíl agus an pas dearnach son a tep go mion minic ar bhaná chiarí.
Yes, cénta go bhfuil níl aon spás acu siar an sin agus níl mór an de smaointe acu chuna san spás sin á. Tá siad a tacht faoi bhrú bhíaltnach ó cosantóirí tíar chonal agus sin an fág bhfuil na feibanna acu. Cos an tóirí hir chonala chur brú or ha hénig an son leis an pasan nach glantasás go das an son a gífa McDonald a ríist. Katie O'Sullivan a ríist teis an bhíiste son a bhíiste síos beidir an ganas de hénig a chu neis a ríiste. Tá de sé céirí beidir scór tapige áil díoch rih le hama tá an tam a gimach tarthú. Tá ní bhar gá bhíocht a hágan tapigin sa mar há an banán díirech sé te le haman sa ar forta híide ros comáin há héan a dó ag céirí ach mátá tá héan a seacht ag manáthír chonel. Manáthír chonel go mór nuachtar go dtí sa sochlathe sa ach tá le eile caideile tacht fós beidir bhfuil tachtaí ar éigeanta ná de chéirí bhí únsathe acu mar sin an scóir le hama an sa ar forta híide héan a seachtaigh túna áil héan a dó ag céirí.
Seaamar sin haid ar nasin sa barta híide tá fiesta pelle agus sport TG cear na leanta sa déúintse chuún GA ráhíil sa hochtíag be mí de fiochantar na creahacha minúr fé seachtíag sa fel, Cirí, Roscomáin an mí duide agus scata chluí eile. I gréibh na man á clia gunni mío agus an chluí sa chomá. Déún chomá ar GA bio cilchunig go gunna Tiberdáin sa na máint agus á clia agus an gáileh sa na máint. Minúr chomá. Chluí le cheanna semán na hére idir an gáileh agus an chláir agus corcaigh agus limna chomá.
Se mar sin hena 7 le héan a dó an scór le hama dún an gáil go mór an nuachtar an sá ach féidir go meach tachtaí ar éigent igéirí sa dar le. Tí scór sa chiad le thoracha níl son chun cluthe bhuachant. No, is cénta nach leir caiig siad rud é ganna ahrúach. Tá seansa chu cé go raibh méid sin deisina ag tír chunal. Tá seans beidir go méid siad beagán níos fuide chun tosaigh tá leir páirca céirí taréis bheith gimmert cear go leir freisin Amanda Brosnan agus Lorraine Scanlon. So gur beidir dámar rud é go raibh siad an lámh an uachtarráil an sin go méach de seaú tacht Rashis Jackins an gléthe ach scóir na dúbáilta ag letheama de an ná fanan an fuair a bhíon chun tosaigh go dtí an deire ach breithin sin is ar céin fuair an cirí atá take compórcha an deire le. Se feibegin leis an líorthóid an son dúirt an réiteoir Jerry Carmody go raibh an líorthóid bog a chará chaidir lá na parc inis agus míl beag ar an dar lehansa ach be míad a tasnú im an chaide saravad. An táhachtach go méach an léróid ceart acu freisin nuair nach mí na himróí sásta. Má go leir bhfuil ceann breise ar fáil dómh. Agus é airithe chun gaothe ábharíonn sa agus an gaiis an a taú le dúnaáil sa dar lesan sa ní heistóigh ó bhainte chéirí sin na chlas. Ach céirí ar núntaí an sa a ríis le Amanda Brosnan bhí anna chiad lethaige Amanda an sa de chéirí ag thuaile hin inis agus é thneis inis ag Scanlon. Céirí á go brú go das isteach an sa ag thuaile hin a ríist inis an naascara Paslávan san nach é briste síos an san agus a bhé le man áún an gáil a ríist agus an Bhíar hóid inis ag Eilish Ward tá inal mílteach ag Eilish Ward bhí sé ó cheann ceann na parca sa chéad le agus í tosnathe sa clí céanna inis sa dar le. Bhíar hóid inis ag Karen Guthrie agus caid annaí as trasna na parca an son. Agus inis ag Cathy Heron. Iirecht mór fada ag Cathy Heron a chair yes agus ar fóríl lehan san son de bhuinter ón ngáil. Rinne cirí go maith ag an tús leis an gcuomh sin atá séide ina gcuine chun dul chuig an taobhheile an fórc agus bhí deisna acuach a rís tá siad beagán róbhéil leis an méid dhéana sí leis an éród cai siad beagán níos mó brú a chur thu féin an líród a bhoga mar tugann si sin deis do tíor chunal imróí breise a chur siar ann agus iad a fluachta agus a líród a bhilch an ráis agus bhog si go dtí an taobhheile an fórc agus sin an áit a raibh an deiscórála acu. Feib beagán sa ag an réiteoir Jerry Carmody lena microphone. Táhachtach go bhfuil sé an teagháil a dhéanamh le na daoine eile ar an taobh lína dá mar ag bhfuil éon doubt faoin rud. Agus má bhí mí de caiinte ríist inis ar naimseir a thoracha aber tá sé airithe chun gaothe inis bhí sé fluch sa chiad le tá sé trim an gríanana tá sé anna éit agus anna iachchas na himóí dul a dahíí ar an naimseir sa. Well is tócha gur bé an aimseir a bhíon in ar an deganá bhíonn sé athraach an téamar fad an bhí an táling leúpla seachtain an nuas go raibh aimseir deas agin agus nach raibhar na himróí a bheith bortha faoin méid sin ach is tócha bhfuil sé mar an ggéine don dá ar an. Agus a ríiscí míad an son cecho dechar a háise de Laura Fitzgerald éine a gháilt ó chiarícha don gicamach fachtar ríiste go náthir chonel pas das an son ach fachtan son ag Fitzgerald an son bhfuil cailíse dhéanamh his stólam go bhfuil agus séir chic amach an son ach a ríistelle an son 5 mílteach ag chiarí lena gicamach éin. Cheap mé dú spóir go raibh plán ag an acu bhhaigh si go léir I Lorna na Parca agus a ríis bhog siad amach ach ní a bhéine séir bhí dúna gáil déanamh gomaith seo ar an ansaí inis. Se mar sin ansaí deas agus Louise ní bhthir te go ríist an sa i se libh agus iad dul a ruthir éanaar an sa ach smachtcur an son ag coolathe hiorchonil agus é déanamh a ríist agus a ríisteile únsa céirí a bhí sé síosa agus iad dul chun cín inis iad féinnig. Tá job anhá déanta ag Deirdre Foley séar an sin ar Louise ní bhfuir thuirteigh mar bíonn si an contortic de an ná agus tá Deirdre tar éis cúpla lámh a chur isteachar hí chuna líróid sin a bhócan de reiste dúna gáil.
Se mar sin Ivan Banner in Ishan Lanta Siach an of Vlacáil síos dianta an son na Katie O'Sullivan an dagin irthe agus a bhfuil ar núnsaí a ríist inis. Sin an sais sppraige a bheith castáil ón Curie an job déanta ag Aisling Desmond agus í taachtamach leis na líróide freisin. Se mar sin bhfuil an íocht mithe Harris an taobh línas dólam go se cimata histeach an son na cimata histig an son na Curie agus Jessica sa dul ar núnsaí an sa. Ag Louise ní bhar tuigh inis í gafa leis stig dos do cosantóirí iirecht an sa ag Louise ar bháide. Agus an trasná built an son ag bheanart na caine a cha ar neisio ríist ag Louise agus bhfuil se dulta ar fóríl. Rá iirecht ar bháid an son ag Louise ní bhar tuigh ó chorcaíine. Bhí chance le muinter hir chonel an son. Rinne Louise ínta an deis a cruthúach. Is tólam go bhór Laura Gallagher láh air chun é a bhrú chuig an trasná, just láh hín beag agus an hábháil déanta aici ar an líróid. Ach go rís tá Curie ag cruthú an deis seo, so tugadh sé sin misneach dómh. Ach is tócha go mai Louise ní bhar thuirta go géirí chlór éigen a chur ar an scór inis. An 10 blian ag Louise le forin tíntar chéirí fe mar dúirta chiad le. Tá sí ar gine na Shannon Dúirí féin drása. Ach Curie ar an núnsaí a ríist inis le Emma Dineen an duine sóige ar an Curie agus é inis ag le ein scanan a iirecht siúd blacáilta síos agus chéis an méid san ar fad Curie agus iad follow tééis an iirechtaí ar fad an son. An cosan siar an sin ó dúna ngáil agus inis tugann sé seo faoisimh dómh tá sí tar éis an líróid fada a chur amach agus de acu ionsaí a chur feice míad an sin ré éile seo léirí díoch is teach ar cool. So is cínta go raibh cailí seán. An gréan take amach a ríist an sa barc de híide. Se mar sin ní deis na scóra Curie níl ach tí cín as ein cheann diaagfachta Curie 8 cín as 2 cín diaag os cún a lefachta ag manáhir chonel agus a rion son ar chlár na scór. Hen a dó ag Curie, hen a 7 ag dún na ngáil. Agus iad son ar an núnsaí ríist an sa. Agus iad anna bra fáinach a ríist fémar a bhíidir sa chiad le iad gobar suas na parca do ar chéile. Iirecht mór fada an son ag Geraldine McLachlanach fórír é ar chlé agus ar fórír lehans an son ag Geraldine McLachlan. Bhí sean aici an ceann sin a chur ar an trasnán obair cruúil le déanamh an gúilbáire an líróid sin áil arás. Neadidir an bhfuil an dara líróid acu siar an sin, so gur gonneaci sé don líróid spéráilte ag túsan an dara leis seo. Bacóir go méid ceann eile síos an sin. Bhí sé sin ar nós rodéigen to Ireland's fittest family nó rodéigen mar sin. A chréil chuma Curie a ríiste dírigan an líorthóid a ghlana. Tá déanta níos fearr acu le cic amach nó go nuas an líróid a bhuachant agus is féad le ionsaithe a thosaún ar aon siad sin. Agus Louise ní bhar tic take níos móisteach san immart sa dara le ná mar bhí sí sa chiad le agus í an Sullivan son a ríiste cé. Curie an sa ríist ar an núnsaí ach I pasáiltaisteach go dtí an lánta suíonn son nach is stracha an talún ag Louise a ríist an sa immart mí chhlacht for an sa ag Curie agus an chosintá dhéanamh ag maná ar chonel a chá sé ag Andrea Murphy ach a ríistelle an únsaí san briste síos agus ag glantamach ag Laura Gallagher I máide hir chonel. Rís rinne ar an obair trúachar haar timpplairthaí an is nach raibh éon rah aci ach an kick sin a thógáil an cosantarí seo ó dúna ngáil. Agus iad ar an frithúnsaí ríist an sa agus tá siad a gluiseacht ó cheann ceann na parca anna happaig ar fad ar happatarna bíonn siad mithe ón gosan chuíon únsaí ach dro fesan son agus é geartha amach ag Louise Coughlin Curie. Se mar sin deirdre cairní os na Gaeliste go drálaí dulchan cíann sa agus Inna do bhá hir chonel sínte an son nach a hénig cad a hálan son nach an immert stoppathe ag Jerry Carmody an sa agus ben únagáil fós ar an dalamh an son. Tá ceappa gur cos le réon Scanlon isteach beidir gúlan ach bhí Yvonne Bonner ag bog a freisin so neadidir ná an raibh aon féil I gceist leis.
Se fuair si ggóilinn isteach san uachtatain agus sí fósar an dalamh agus tólan go bhfuil si a tacht chutha hénig. Níor bheith an cluthe slacha seo go dtí ach go háirithe. Bhí dólam go raibh mór an ann agus tá ceappa go bhfuil an mí áir le réon scanan leis an méid sin mar rinne siíireacht casa as agus beidir coscéim a chur ach ní bhaid sí sásta leis an gine sin ach taigh go maiid go bhán banner gus baisú acu go maiid sí cear go leir. Se stocha gur timpiste bhí nach beag fimar den tú ag le réon scanlan díach go bhfuil an bóthir fachtaicid an carta buí fachtaicid don iirecht áirithe san. Ser hic a rís de bhnaáil agus é dultaisteach ó caite deas an cín an san agus í bhan banner an nún sin sa cos an bhatha anna bheith an san ach bhfuil circic isteach. Tus go léana bheith á stracha an san ag an lán cholí. Rinne Aisling Desmond go maith siar an sin a dúspáire chun Ivan Bonner a stoppa ach is dócha gur chuir sé an lábhas Jack ach cúpla cinúnach á dhéanamh ag Jerry Carmody inis agus beidir nach mai Ciarí sásta faoin céim déirnach. Mar sin deisile ag Geraldine McLaughlin ar scóran sa ba cheart go bhaich sin ceansa ach dúir mar sin sa chiad le leis agus chuir sin iirecht san ar fóraíl. Ach níonn si éon bhatún an báta san Geraldine McLaughlin leis an ceathrú pointe fachtacha go dtí sa i neamh. Sin an céad scóir is againn san dar le go dtí seo 8 nóméid imarthe againn agus tar éis an méid scóir a bhí ann in san céad le is rud iontaché sin úntasach garta marrá. Sé cinn de faoin tí mar sin na fórnan sa agus a rís deile dacreacht ag Ciarí leis an gicamach agus sellh na caiide fachta ag mnáthir chonneil agus ag Ivan Bonner anna chléá gimarrta san ach anna bhlaáil déanta an sanna coolathe Ciarí ar an iirecht áirithe san. Sin an dara chéanna tá déanta ag Aisling Desmond in san dara lei seo. So tá obairhá déanta ag siar an sin agus ba si asúla níos mó an na himróí eile ar an fór freisin. Se mar fémar do rééis nílach pointe bháin fachta sa dara lehan sa agus deis ag Ciarí inis chur leis an scór san an léarthóid ag Aisling ó Canlos gur tacha glenne. Agus iad a gobar go deaschan cían sa agus é thnáis ag Louise inis agus fé Louise inis sé ruthréanar an sa há sé dul timppel agus énig chun iirecht a háganach anna bhlaáil an san ag Deirdre Foley ó Charndónig agus ar a bháin eile únsa Ciarí i brise síos ag an neomant déirnach. Agus má chéimiid an sanna méid pas na láimhe atá sa chluitheá go dtí sa ciad san né pas láimhe ag Ciarí ciad fidó ag dúnaáil. Ivan Bonner níos á deisice agus é iirecht ard an san. Bud sé dulta thar an tras ná bhí deisir bháide an san ag Ivan Bonner ach mar sin héon pointe fachtacha bhí an bháidúir takeithe amach ón máid an orsan nadidir raibh si díraige chur osiciún an áde ach mar sin héon pointe fachtacha. Is tá cua sé táhachtach chlór an scóir chumada boga an téimar fad go háirithe nuair a bhíon imreoir sios ag Ciarí. So gur an cinenne ceartan a rinne sin sin chuna bheith cinnta faoi mar bhí an coolbar ag tacht cuaí. Se mar sin Ciarí ar an únsaí an sa a ríist agus iad á láh seáil timppla lá na parca há sé ag Emma Dinín inis fé mar dúirtá chéanamh benóg 8 míonna díag ach inal má imar ice agus é sinnta spáintice go dtí sa imlíana. An léarthóid inis ag Louise agus Louise gafa leiste go ríiste bhfuil iirecht eile ar bháid an saigh siad anna bháide ar fad ag Louise ní bhuiirte art na caine á si bhí níl teachráite gom greibh sí taisteach sa chluithe níos mó sa dara le ná mar a bhí sí sa chiad le a chéachan san go bhfuil anna bháide ar fad fachta ag Louise ní bhuiirte. Tá an job déanta cín san dara le teachtas Jackson san gléthe agus scóiriontacha sin á de Ciarí go háirithe le imreoir amháin i mosca an fechacht dómh. No an job déanta aici agus nílach ceir a chuúlín in isis fáca atring. Se mar sin Bonner a ríist an sa ar an bell iirecht mór fada ard an sa ach Saoirchic tucathe ag an réitorns níos Saoirchic isteach tucathe ige nílim cinnte cad chuige ach ó náite chicáilí Ivan Bonner an iarthóid atá an Saoirchic
tucathaige do bhaná ón ngáil. Is tócha go raibh riil an bhaintáiste in úsáid aige agus beidir gur ris sé amachchas na second a bhí an ann dó bhí tócha gur 2 second gur féidir leis fannacht. Agus nach raibh sé cínte damró ag go raibh siad chun an líróid aimimsú istíigh. Se mar sin saorchic eile an sa do bhaná ón ngáil. Bhfuil freigrúcha ar an máide san na fór Louise ní bharthaigh. Agus anna iirecht ar fad an son ag Geraldine McLaughlin an 5 pointe fachtacha agus cíimiid an sa an báide a fór Louise ní bharthaigh ríist. Yeah, bhí an obair déanta ag Andrea Murphy an sin agus nuair aon Louise an léróid bíonn si cotapaigh as an marc agus ar an gitóg an uair seo in San Cúne agus annachréach go Joe ba si sásta leis an méid sin agus tuair sé sin misneachta níos mó sellh na léróide á agus níos mó a dhéanamh de Cirí. Se mar sin ag tíorchana ríistenis agus Ivan Banner annach chuid caiidir lábhseálta in sa dara leach go háirithe anna faointin san ag McLaughlin há sí take ina betheigin sa dara le iirecht nafaisiach an son ag McLaughlin hena héine aгаnis ag tíorchana dó ag Cirí. Sin an scéal atá ag Geraldine McLaughlin tá si có alíonnta ar an léróid agus scóir ionach agus scóir inspiráideachta dá éireann. Dúirecht rééis do Cirí scóir ná. An 6 pointe inis ag Geraldine McLaughlin sa chluthe sa, fuair sí 2 pointe díag a gcuine Tibredáin sa chluthe dearnach a chi dul go mas sa chluthe sa chuma inniu. Se mar sin Cirí ar núnsaí a ríistin sa caid chuthisteach an son ag Emma Deneen. Ach tá a ríist tá saorchicin san nach a ríist tá cosantóirí hir chonel anna ghearr fad dá Gailí Córic. Líorthóid ag Louise inis pas láimh anna jasan san ag Louise. Bhfuil ar fóríil ar níl ceapas gur sin ar fóríil ach pointe fachta an son. Bhí deis glórbhar acu coolla á feicimid Amanda Brosnan taobh leithí an sin ach bharrtaigh Andrea Murphy an líróid a chur ar an trasna an feicimid Amanda Brosnan a chur lábha chuna haig an sin agus í a réhamach mar bhíos maithí go raibh deis ionta acu coolla á. Se tána deisina á chruthúigh Cirí ach ar nóma dearnachtá tepar na scóranna san a gháilt níl rábháide agus tí faointe fachta go díos sa chluthe agus tá sé sin anna íseal. Iirecht eile ag McLaughlin agus McLaughlin dúisithe ar fad an sa an 7 pointe fachta pointe nafaisiach breáile fachtan san ag Geraldine McLaughlin. Scórálinn agus dúireach riime sin bhór si buile cearta cúil an cín trí himpeiste dar nó agus stocha go bhfuil an bhirrtaú beag an íon ggurrtathe leis an méid sin. Agus Luis Alín an son le Geraldine McLaughlin. Alín tóra sé hí nuair a bhíonn sííachta gceart. Agus a ríis bíonn si amach an tosaigh agus mí áir éiles lins bhog bhrú si a haig is seacha cúil cín Geraldine McLaughlin. Se agus se mar sin tá le túr siúil de locht na maisiclí ar TG4.tv fé láthair agus an son beo ar TG4 trí a chlog a máireach creibh Minúr Electric Island cíal chainnig a gine tibrad áran. Se mar sin tá éilís slint fós ar an dalamh sin buile san na gáilt an buile tí himpiiste gáilteach na haig. Caafar bheith cuairmach chéin buile aon aine sa ceann caiigh siad a bheith cuairmach faoi Geraldine McLaughlin agus éiles lins freisin an bhirrtaú. Ach tugann sé beagán on faoisimh de chuile goine mar tá an cléthe tar éis boga ó ceann na pórca ó thosaigh sé. Agus líorthóid is ag Desmond Banelli ha takeisteach san immertan sa dara le anna bhór. Agus brú mílte go ríisteach ar chosantóirí chéirí a cha seolta go deasacha agus iad a gluiseacht a raig an sa le Kearney. Kearney machtaí thuilehin agus a thuilehin bhd ón máide an sa. A cha sí fós amacht bailú agus bfuil saorchic tucha isteach an son
Egan Raitor Jerry Carmody da Sarah Huelin Stolim go bhfuil. Yeah, tá bhí overhá déanta ag curí tá si ag teachtas in san cléthe. Neadidir an bhfuil sé ábhríon beag déanaach dómh tosú ag gimarteach. Tá Amanda Brosnan agus Louise Ní Mhuircheartaigh agus Aisling Desmond rééis teachtas in san cléthe in san dara leis seo. Se mar sin Serchicin Sod dul Louise Ní Mhuircheartaigh. Agus Skirse de Hughes na Broigin son ó Louise a sé fós ag Curie agus ag Andrea Murphy. Sé mar trastan béal a bháid an sa agus thuilehin bhfuil puint telefachta go bhfuil an tá puint telefachta ag thuilehin an son ar a líad fuór do rodéigint as an son. Deis a ríist in isise Curie sa ar báide. Gan a bháide ar fad an son ag Amanda Brosnan. A sé dír chráite go bhfuil sí tachtasteach san Immerton sa dar le íirecht beag nefaseach fé an bhádóra an son báide anias an son ag Curie. Yeah, cuma an difriúil ar chlór an scór an isis. Nílach gá pointe idir na fórne agus tá freigra ag tastal ó dúna gáach anna críoch an sin ó Amanda Brosnan mar bhí sé ar buile nach mhór sí an deis coolla all nóméid nó go ribh sin agus a ríis Curie tar éis Sarah Kick a bhúcant an seo. Tacht arás isteach san Immert go mór. Se mar sin crut níos fearr chlár scór de Curie fé mar dern tú agus iad a ríist ar an únsaí an sa agus a ríistelle é fachta ag Louise Ní Mhuircheartaigh anna dar le á Immerton sa ag Louise. Agus iad fós ar an únsaí agus iad gafa leistigh a ríistelle don lína cúil son anna hábháil an son ag Gallagher I máide hir chonneil a cha fós ag Curie. Agus ag Sarah Huelin a ríist agus bhfuil pointe fachtaigh Sarah Huelin an son anna pointe ag Sarah Huelin an son agus fé mar dern tú Curie tachtasteach san Immert a ríist an sa. Híntaach scór deas a ríis Sarah Huelin sin an dara ceann fáite eici in san dara leis seo agus obertrain á dhéanamh ag Curie agus tá siad a cur brú ar na kickanna amach atá ag tachtain seo ó Laura Gallagher sa cúil do gúna ngáil agus pointe amháin idir na fórne. Se agus bhí sé peinte an brú an sa é níirecht son an kickamach anna gheard an taobhlíne agus é fachta a ríist eile ag Amanda Brosnan anna ghara le ag Amanda Brosnan an sa chomá. Se mar sin é sin biste suas ag tíor chonneil agus Jessica dul ar an bhléchon si which Robert de Desmond é ráit an saach diimi sé bhethe agus tíor chonneil ar nún sín sa duine sa Jessica an sa ar chosantóirí Curie bhfuil se ágáit leis stigdóibh ag banner an son a fachta ag Curie agus suirchi go machta Curie cai siad é thógann tar ríist an son mar ní thógad ar ón áit chearta. Lorraine Scanlon a tacht arás chun pórcha do Curie agus cúgur déag ar an dáir an a ríseach tá Curie tar éis bheith go héintach nuair nach raibh si ar an borc agus go thóir aisling an canal leis an ngcuid sin an ngadaíocht a rinne sí nóméid nó go ó hin chun an Sarah Kick sin a bhúchant an obair déanta ag Curie agus tá an cléthe agan inis. Agus na decrochtaí a bhí ag Curie sa chéad le leis an gicamachas ag tíor chonneil inis sa dara le. Ach brú mílteach ar chúla i Curie an son agus iad a ddíraigh an níorthóid a glána. Tá trein obair a dhéanamh acu é tamán amach leis an líróid ag cruthú na deis na scórála. Se mar sin Curie ar an únsaí a ríist an sa. Agus a ríist eile chuirteisteach a Joe Louise Ní Mhuircheartaigh ach anna chosint dianta an son ag Ciara Hegarty ó bhana fphobal. An lámh curtha isteach aici an sin agus is tócha go mbeidh si géirí dul ar rúthair bíonn si an tapig i seileamh na líróide agus tá an tuiscint aici lena ddrifóir tá i seileamh na líróide faoi láthair. Agus sunk sa grám fachta an son ag ben rún an gáil agus ní raibh éon bhallart a rá ag an réitor an san nach Serchí Cisteach a thuirta hir chonneil ach sa trasnáisiúnta thorach a bhuaig tíor chonneil ar Curie le 20 pointeach an chluise a bhhad níos ciire go háirithe sa dar le. Tá chénta agus an cheanaireachta Hispáin in Geraldine McLachlan dómh
bíonn si an líróid sin a bhuachan agus rudí a thucrú sios mar bhí dúna eil faoihrú le cúpla nóméid an nuas tugann si seo 10 scórála dóibh agus iad féin a thucrú sios. Se mar sin bhfuil an iireachtain mithe ar fóréil tá agus ní deir mé rís go gur is malaachtain tráchtara irthe ach 10 eile ar scór an san ag Geraldine McLaughlin imethe ar fóréil i le puinte bhain fós idir an dáirin. Botún déanta ag an gúlbáir an sin leis an kick amach mar níl cead an líróid a lábhseáil taobh siad den lína méidir is fithe agus tugann si seo 10 ríis do dúna eil. Deirm gur 10 atáin ach ní hé go bhfuil si chun é scóráil puinte óháin idir na fórna 5 pointe 10 in ag 4 pointe 10. Agus anna chluhann sa dara le ach go háirithe. Iirecht eile ná seans eile ag Geraldine McLaughlin. 7 pointe fachtacha go dtí sa chluthe an bhaid si a 8ú ceann. Agus a bhfuil sé sin fachtacha tá pointe fachtacha an 8ú pointe inniu fachta Geraldine McLaughlin sa agus 2 pointe inis idir na fórne. Tá si comhtábhachtach don éan tá cuaig cín dó son tar éis bheith ónna kicin na séra so caiigh ciirí fálam agus gan ein chalí si dhéanamh siar an sin mar de an á bíon Geraldine McLaughlin cócrín agus is sin níos mó ná an difriocht idir an dáir an inniu. Se mar sin aghaanta go deasa ciiríonn san an gicamach agus de se dul ar an únsaí a ríist agus tá sé ar an únsaí le Sophie Lynch. Sophie Lynch pas lábhisteach an san nach droch feasa bhí ann agus mnáthir chunal dul chun cín a ríist. Tá an gluiseach dó cheannáin na parca anna hapaigh an sasa chluithis a inniu. Né tá cínte tá achlíocht ag tastal ón dáir agus neadidir céin fuirin a bhaid níos fearr an achlíocht sa 5 nóméid déirnach. De sin sa ar an clíháin a mó. Agus a ríist an féine san na Spáinin mnáthir chuna le ní bhíon éon dahartha an únsaí dhéanamh ach iad anna chóiste ina gcuid imirthe timpeall na parca agus a lína le tosaigh. Go háirtha agus iad chun tosaigh inis níl éon breúar thu son ach sellh na líróide a chamáid agus ciirí a bheile amach mar tá go leor cosantóirí siúra ciirí inis. Se mar sin iad a dul ar an únsaí an sa ar lína 15 agus an iarthóid an san ag Cathy Heron. Bhí anna chiad lethe Cathy Heron í amachchas an nimar pagáín an sa dar le ach seirchic an sothaice dáthíor chuna le ríist. Rís tugann sé beganín faoiseomh do dúna gáilnar a bhíon na kicin na séra seo acu agus ní a bhéon gá ag cííon a lábhan a chur isteach mar bhí Heron faoi bhrú ar an taobh lína. Se mar sin has sé ag McLaughlin na ríist an is agus í strachaíoch an talún na ríist an is agus annach chud sé chicná á chóirtmhathe an sasa dar le ag an líne lán chólann san de chéirí. Agus ní a rís ní a bhéon gá leis mar bhí burte acu in aice leis an taobh lína agus chuann si seo ciirí faoi bhrú a rís agus níos mó ná sin tá cóirt a buí feite ag Katie O'Sullivan agus bhí si sé ag immarte ionach go dtí seo in san gléthe agus bhí si lárnach den méid a bhí á dhéanamh acu so ba díma orthaí an cóirt a buí sin á mar ní thuci si arás chun porca tuis nach chuach 7 nóméid fáca agus chuann sé sin dúthláán olmhór os cóir ciirí inis. Beg dímáirthe mar bhí si gimmart annach lethe caiide go dtí san agus fémar don tú ní rah é an gá leis an fáil san áte duinecha. De eile inis ag maná rónna ngáil barna bagáín beag níos mó a chur idir iad héananig agus céirí. Se mar sin Ivan Banner annach lethe sin leis go dtí sa leis an iirecht sa. Lena Kitóig chuair deas ar mar iirecht a dulta ar chlé agus ar fóríl dar leis an mar chúil. Deis eile ag tíorchonal ach ní hapaí idir an deis. Deis acu ach ceann crú a bhí ann do Ivan Banner an sin. So a rís caiith siad an brúise a chamáid ar an gúlbáir leis na cicanna amach go háirithe leis an immór breise atá acu.
Serchi Kelle de hier Honelin son hí an imróir hir Honelin son léimden ar hóid chuig Ben Chéirí isteach ina drám agus séir chiic gan an gháil leis a ríist son séir chiic tu chu bhuthe ag Amanda Brosnan. Ní féad le Chéirí bheith á dhéanamh sol le hénig. Neadidir bhí súla ag Amanda ar an líróid cheap mé féingur gur ré an bhirtcú is seach ina chéile seach is duine óháin á dhéanamh thar duine ag an eile. Bhí an bhirtcú ag géirí an líróid sin a bhuachanteach dear an réitorgur séir cíchatáin. Is sé fachtastig sa chearnóg ag Ivan Banner agus í castan sa lagíireacht ag Ivan Banner agus é ag an máideoir Laura Fitzgerald. Tas na hegur báistí sa a ríist I Roscomáin agus Céirí anna dheacrochta go in líorthóid a gháin amach ón na Gosantóirí. Agus thuile hin hir a meas na Gosantóirí son. Cai siad roiint imróí a chur chun tosaigh mar níl go leir dó bheann chun scóranna á. Se mar sin Aisling O'Connell ar núnsaí son agus é fósa cé. Se agus má chiíochníon an chluise ar chó scóir siad Céirí a bheith ar bhara an tabla mar go bhfuir bua níos mór hebredar an má mar a gin a géalaí córic an so de se le ar bháid an son beidir a Céirí ach chans le tíor Honelin son. Nílach gá faointe idir an dá éireann agus is tócha go dtí an Céirí gur leir có-scóir dómh son freisin so seans fós acu. Se mar sin chearanómantí goile nó mar sin fácathe agus man áthir chonel dulta chun cían sa agus an líorthóidin níos ag Sarah Jane McDonald bhí anna chiad le cé I mé beáin ciún sa dara le agus lagaíireacht an sannacha dulta ar fóríl. Go rís deisina fósá chrothú ag dúna ngáil agus ag Céirí. Agus anadaí a tachan parke an son do hir chonel iwwer a fihe héan fágan na parke agus I Roisin Friel iwwer a fihe cúig Roisin Friel ón terman a tachan parke. Ní le cúpla nóméid fáca inis. Neadidir bhí rud é an hála I leir parke le Hegarty cúpla nóméid ó hin le níomh Hegarty agus tá cuarta buí fáite aici. Tá cappa gur tháinig sí le céile le raon Scanlon nuair a raibh an líróid imethe cúpla nóméid ó hin agus tá cuarta buí fáite aici agus súla aici nach maiid ró suntasach feice míid an seo hé just rihann si isteach I le raon Scanlon agus ní féidir éis sin I dhéanamh so stocha go raibh an ceart féidir ag an réitor nach a rís bhí sé caint leis na muir a bhí ar an taobh lína chun an cinenne sí in inmh. Se mar sin agus Siobhan Burns takeach an parke an son in áit Amanda Brosnan agus an gáir na déobh le cethir diaganis agus beige go dtí deire an chluthe. Agus cúpla nóman fáca an sa cé hasamachtat go dtí san immert ón dáhéamh. Bhí go leir imróí maithe socha gur cléthe den gá le socha gur féidir rá bhí tíor chuna le bhd níos fearn san céad le bhí me ghlaclann agus Banner agus mhór ionach taobhas tí cumá le Aoife McDonald a leir na parca agus do Chéirí sa dara le seo bhí Aisling Desmond agus Katie O'Sullivan bhí bhd níos fearr ar cool agus Louise Nuair Hurtig Amanda Brosnan agus Sarah Houlihan níos fearn san dara le freisin. Se mar sin an dá le mar dern tú anna gefriúla na chéile an sa an chaid thneis ag mná Chéirí agus ag Emma Deneen. A fachta níos ag mná hir chonel agus ag Aoife McDonald atá tééis annach chluigh immartóir go dtí ach go háirithe. Agus é nach chhlagar na choríisten sa I barta híidir Roscomáin agus ní ana sé sin rudí róiriste an chean an dáir nach ag Ivan Banner níos iirecht mór fada ag Banner an son ar chlé agus ar fóríl. Bhí go leir spás taobhas si chun pás beidir a thuirt a Geraldine McLaughlin a bhí ag fannacht siar ann ach tugann sé deis do Chéirí dul ar an ionsaí gan éon scór fáite ag dúna ngáil.
Se agus gá faointe fós idir an dá ian agus Aisling ó Canal dul chumpáis. Agus inis ag Siobhan Burns, níl Siobhan Burns ach díocht tacht isteach ar i barc. Agus séirchic gnóthaige an son de chéirí. Séirchic eile an sa do thualahin. Agus an báisteach díide chu nuas an sa barc do híd inis anna jacardas na himneoirí an imirt i ghéanamh sa naimse seo. Ach an meisiábalta bearna puinte a bháinna chur idir na fórne. Sár iirecht eile, sár héirchic eile an son ó séir a thualahin. An job déanta ag thualahin in san dar le cúpla puinte scóráilte eici. Agus san is chuann sé puinte amháin idir na fórne agus dar nóí tá ceann amháin magalóir do Ciarí. Agus leach na himara animithe a gut an son Geraldine McLaughlin hir chonel annach chud pointífachtacha agus tú anna hócathe lena chud imirthe. Stocha gur thuspáintí an cheannaireacht dar nóigh bhí sin an na scóir na sinna áil a lán scóirna ó kicin na séire feice míad an ggurtú a hagan Aisling Desmond is stocha gur thóga imróir féin amachí ach arís gan rá bhí go leir imróirí ionach in san dar leisio do chéirí ach is stocha gur na scóirna ar chlór an scóir is tábhachtaí agus sé Geraldine McLaughlin rééis fórmhór óbh all de dúna gáil agus is go tábhachtach i chuile rudí dhéanann siad sa láthair agus na scóirna. Jackar an sin is stocha go bhfuil an Bertacu Gerta an sin Louise Coughlin agus Aisling Desmond Bertacu rééis buaile is Jack an aige chéile. Se mar sin nómad goile fácathe ar an glogan sa beag Ciarí lu amachar a hénig dí ar an puinte san an puinte cóscóir a gháilt mar ní hastóig watha bheitthe gine átha clia sa chiad bhálta eile agus tíorchanna le níos siad sásta bheithe lapadaíl timpeall leis an chaid agus an clog an nám á bheilt an tamar fadacha. Ba dúna eil sásta leis an méid sin agus stocha ábhríon beag seafóidir cho Emma Deneen an lábh sin a chur isteach ach caiig siad a líródú bhfuil an treis agus scóra áach an tain rud wafuí stocha ná gur chuir an réiteir an clog a stopa tá an clog stopa le nóméid le dul agus dá rud ag bhfuil Ciaríonn an i líróid seo bhuacant seans go mbeidh siad an cóscóra á. Se mar bhí rá bua sé faointe ag Ciarí ar Hebridáin bua tí faointe ag manáthíar chonel ortha agus dá bhrí sin thaní smó pointí ar chlár an tábla ag Ciarí náiad. Agus a ríist má siad dúna ngála bhíon chun cín nó má siad Ciarí bhíon i gcuine bhlá clia an dóla bhfuil chance acu. Decker rá stocha go mín chance a géin ar an lách is cínte go mécar chu immert níos fearr nátá sí rééis immert in san cluthe inniu. Gafa go híhín an son ag Salína Lantasach agus iad th meisigh McLaughlin a rí sáir martá dhéanamh agus í ag tarach an chailí sin son ó chosantóirí Ciarí agus nadidir méid páirta eile an sa do lán tosaí Ciarí éilis ó Léirí ní a bheith gáile sin agus dócha frustrachas ar hin son ná raibh Ciarí ábalt an chaid a gáilt. Sin an ceannaireacht a Hispáin Geraldine McLaughlin bhíonn sé gcóíon an léróid a bhuachant agus Pist sin bhí ar Ciarí an brú a churthú agus tá cóirta buíteilta a ggéile seo Léirí dá bhór. Ciarí a bheith le teordí agan is agus fé mar dean tú bhí ar cárta buí a thuirt an son do lántasaí Ciarí éile seo Léirí Chilchomín agus an tám á bheilte gcónaíach an chladfachta th neise Ciarí níos bhfuil deis bháin eile facht acu chun an cluthe a chur ar chóscóir agus séir chic an sochacha agus an chlog nílach secondí beag go fácathe ar an chlog nadidir méid an támacha ní dólam go méid mar tá secondí beag go fácathe níos acu.
Sto go gaith sé dul dír a chu an trasná ón kick séir sin. Well, níl san déanta go an banán déirnach séite an sa forta híide bua éon faointe a bháin ag manáún an gáil maná chéirí. Chluithe tainehah caiide ag raibh se nach chhlagan nach báistí sa dar le ach is iad tír chonailetha bhara an tabla dá bhrí sin ní hiad san a bheith a gine áthe clías a chluithe cearú canis ach Cíirí dul ar aigen is agus lech na himmarthe an son Geraldine McLaughlin annach chluithe ar fada cé. Yeah, haspáin si ceanreacht si tríd an cléthe ar fad agus go leir obair déanta ag Aoife MacDonald an sin a leir park a bhí si sé ionach in san céad le ach go thóra ach is cinnte nach maid dúning ás róhásta leis an dara le a bhí acu agus ba siad sna géirí fiosú sulamíonn siad a gimmertin san cléthe ceathrú ceannis freisin. Agus ar a léad a chéirí ní raibh an chaún chóholchas a bhí sé sutra náisiúnta mar sin an scór déirnach an sa ar forta híide dún an gáil héna tí díag céirí tí a sé. Seamar sin an sa ar pell na man beo chluithe ceathrú canis na hhéireann seachtain nó déalún se chuún an séú lá ar a ceathrú chun a tí. Agus de dánig sin máireach beag creiomh chluithe lechanna se greibh mána minúr cí chuine go gine tibredáin beo ó farca chrócaig. Míle buchas sa bheith linn buam hénig dáhí do móra agus ó suracha forlang míle buchas sláán ó farta híide.